İzmir. Yüz ölçümünün %40'ını ormanlar oluşturur. Denize yakın kıyılarda maki bitki örtüsü hakim. Maki florasına ardıç, pırnal, kermes meşesi, yabani zeytin, çitlenbik, sakız, akçakesme, tesbih, katır tırnağı gibi kuraklığa dayanıklı ağaççıklar girer. Makilik alanlar denizden 600 metre yüksekliğe kadar çıkmaktadır. Orta kısımlarda çam ağacı, köknar ve dişbudak ağaçları geniş yer kaplamaktadır. Yüksek kesimlerinde kızılçam, daha yükseklerde ise karaçam ormanları bulunur. Dağlık kesimlerin büyük kısmı ormanlıktır. Doğal olarak yetişmiş fıstık çamı ormanları vardır. Toprağa elverişli, kuytu ve nemli dere yataklarında çınar, kestane, dişbudak, söğüt, kavak, akça ağaç, kara ağaç ve kızılcık gibi yapraklı ağaçlar yayılış gösterir. Palamut meşesi de İzmir ormanlarının karakteristik ağaçlarından birisidir.